Starfandi forstjóri Reykjalundar hefur sagt upp störfum og stjórn SÍBS ætlar að óska eftir því að heilbrigðisráðherra skipi starfstjórn yfir Reykjalundi. Talsmaður lækna segir þetta ekki nóg til að lægja öldurnar. Formaður Blaðamannafélagsins segir gróf verkfallsbrot hafa verið framin í vinnustöðun í dag. Blaðamenn mbl.is gagnrýna að aðrir hafi verið fengnir til að skrifa fréttir á vefmiðilinn á meðan þeir lögðu niður störf. Eldbjarmi var yfir nýja Suður Wales í Ástralíu í dag þar sem slökkviliðsmenn hafa barist við metfjölda hættulegra gróðurelda. Biskup segir að þjóðin ráði því hvort kirkjan verði áfram þjóðkirkja. Hún ræðir aðskilnað ríkis og kirkju við dómsmálaráðherra í næstu viku. Ein elsta verslun borgarinnar, Brynja, 100 ára í dag. Eigandinn segir samskiptin við viðskiptavinina skipta miklu máli en eilíf truflun sé af framkvæmdum og lokun. Gott kvöld. Herdís Gunnarsdóttir hættir sem forstjóri Reykjalundar í næstu viku og stjórn SÍBS hefur óskað eftir því að heilbrigðisráðherra skipi starfsstjórn yfir staðnum. Mikil ólga hefur verið á Reykjalundi eins og kunnugt eftir að forstjórinn var sagt upp og framkvæmdastjóri lækninga í framhaldinu. Stjórn SÍBS kom saman til fundar í dag og í framhaldinu af því sendum frá sér tilkynningu að hagsmunir sjúklinga og faglegt starfsumhverfi Reykjalundar séu SÍBS ávallt efst í huga. Með það að leiðarljósi og í ljósi stöðunar á Reykjalundi hafi stjórnin ákveðið að óska eftir því við heilbrigðisráðherra að hún hlutist til að sérstök starfsstjórn veri skipuð til þess að fara með málefni Reykjalundar á meðan unni verið að því að greina rekstur endurhæfingar á staðnum frá annari starfsemi og eignum SÍBS og koma yfir reksturinn varanlegri stjórn. Sem kunnugt réð stjórn SÍBS Herdísi Gunnarsdóttur forstjóra Reykjalundar til bráðabirgða og Ólaf Þór Ævarsson geðlækni sem framkvæmdastjóra lækninga. Mikillar óanægju gætti með að lækna með þetta og hafi 9 af 12 læknum Reykjalundar sagt upp störfum. Herdís sendi frá sér yfirlýsingu nú undir kvöld þar sem hún segir meðal annars að fáeinum klukkustundum eftir að hún skrifaði undir ráningasamning hafi framkvæmdastjóra lækninga verið sagt upp störfum. Hún hafi ekki vitað að þessu og þetta hafi komið henni óvart. Síðar hafi komið í ljós að hún hafi ekki verið upplýst afar mikilvæg atriði varðandi starfsemina og innri samskipti. Herdís segist hafa sett 2 skilyrði þegar hún tók tímabundið við forstjórastarfinu. Annað hafi verið að starf forstjóra yrði auglýst og hitt að skipuðir starfstjórn yfir Reykjalundi. Búið sé auglýsa eftir forstjóra og ákveðið hafi verið að skipa starfstjórn. Hún lítið svo á að hún hefur lokið þeim verkefnum sem hún var kölluð til að sinna. Í ljósi þess hafi hún ákveðið að hætta störfum á Reykjalundi þegar starfstjórnin tekur til starfa í næstu viku. Magdalena Ásgeirsdóttir læknar á Reykjalundi og talsmaður lækna þar sagði í samtali við fréttastofuna að hún fagni því að SÍBS láti af stjórnun Reykjalundar og skipu verið starfstjórn. Til að vinnufriðu skapist sé ekki nóg að Herdís láti af störfum heldur einnig Ólafur Þór. Hún segir að firmunni engin læknir draga uppsögn sína til baka. Vinnustöðun félaga í Blaðamannafélagi Íslands hófst í morgun og hafði talsverð áhrif á starfsemi stærstu fjölmiðla landsins. Blaðamenn mbl.is segja framferði ritstjóra og framkvæmdastjóra Morgunblaðsins varpa rýrð á miðilinn. Formaður Blaðamannafélagsins segir gróf verkfallsbrot hafa verið fram. Vinnustöfunin stóð frá klukkan 10 í morgun til klukkan 2 og náði til blaðamann á vefmiðlum, ljósmyndara og myndatökumanna hjá Fréttablaðinu, Morgunblaðinu, Ríkisútvarpinu og miðlum sínar. Hjálmar Jónsson, formaður Blaðamannafélagsins, segir verkfallið hafa farið vel fram hjá Fréttablaðinu og sín. Hins vegar hafi RÚV brotið verkfallsboðun með því að láta verktaka vinna. Rakel Þorbergsdóttir, fréttastjóri RÚV, segir í svari til Hjálmars að fréttastofan hafi ekki gripið til neinna ráðstafana vegna verkfallsaðgerðanna. Afstaða fréttastofuna sé skýr. Hún ætla ekki að stuðla að verkfallsbrotum eða taka þátt í þeim. Þá segir Hjálmar að gróf verkfallsbrot hafi verið framan hjá mbl.is en mikil ólga hefur verið hjá starfsfólki fjölmiðilsins. Boðið vinnustöðun Blaðamannafélagsins hófst klukkan 10 í morgun og þá gengum við blaðamenn á mbl.is út og væntum þess að ekkert yrði skrifað inn á vefinn milli 10 og 2 eins og fyrir höfuð vinnustöðun átti að standa yfir en svo var það ekki raunin. Þarna gengum í okkar verk blaðamenn á ritstjórn Morgunblaðsins sem sumir hverjir eru í Blaðamannafélaginu auk lausapenna sem að virðast hafa verið kallaðir út sem að við hörmum. Blaðamenn mbl.is sendi frá sér yfirlýsingu
þar sem þeir lýsa yfir vonbrigðum með þetta framferði ritstjóra og framkvæmdastjóra Morgunblaðsins. Það hafa verið til þess fallið að varpa rýrð á mbl.is. Við erum að ræða við okkar lögmann og fara yfir þetta með honum. Við erum að taka saman sem sé málsatvik og atvika lýsingu og bara strax eftir helgi þá munum við væntanlega vísa þessu til félagsdóms og fá úrskurð hans um það þannig að það liggi fyrir að það eru næstu aðgerðir hefjast að viku liðinni. Við vildum með þessari yfirlýsingu sem að við byrtum eftir að verkfallinu eða vinnustöðunni lauk í dag, vildum við að það kæmi skýrt fram að þær fréttir sem skrifaðar voru á mbl.is milli klukkan 10 og 2 eru ekki á okkar ábyrgð. Flest bendir til þess að þingkosningarnar á Spáni og sunnudaginn leysi ekki þá pattstöðu sem þar í stjórnmálum. Þetta í annað sinn á þessu ári sem Spánverjar ganga til þingkosninga. Síðast var kosið í apríl. Þá fekk sósialistaflokkur Pedro Sánchez forsætisráðherra flest atkvæði en ekki hreinan meirihluta. Tilraunir Sánchez til þess að ná samkomulagi við vinstriflokkinn Podemos báru ekki árangur og því kosið að nýju á sunnudag. Samkvæmt skoðanakönnunum verða ekki miklar breytingar frá því í apríl. Sósialistaflokkurinn verður áframstæstur með 27%. Næst kemur líðflokkurinn, flokkur Marianos Rajoy, fyrir forsætisráðherra, sem verður aftur næststæstur en bætir við sig fylgi. Þá lítur út fyrir að Vox, þjóðernissinnaðar flokkur sem lengst til hægri í stjórnmálum, verði þriðji stærsti flokkurinn á þingi, en hann náði í fyrsta sinn inn á þingi í apríl. Næstir koma svo vinstriflokkurinn Podemos og borgaraflokkurinn sem tapar töluverðu fylgi. Lengst af voru sósialistaflokkurinn og líðflokkurinn ráðandi í spænskum stjórnmálum, en þetta hefur breyst á síðustu árum sem þykir til marks um vaxandi óeiningu um mikilvæg mál. Málefni Katalóníu hafa verið áberandi síðustu ár en þau virðast þó ekki efst í hugum kjósenda. La primera preocupación de los españoles en las encuestas es el paro y la séptima es Cataluña. Stjórnmálaskýrendur virðast ekki bjartsýnir á framhaldið. Puesto que sería el primer partido del PSOE, nos encontraríamos con un atasco mayor, porque requeriría abstenciones tal vez de la derecha y esto te garantiza que pueda haber gobierno, pero no te garantiza una mayoría parlamentaria para poder gobernar después. Yo creo que este va a ser el gran problema que tendrá España a partir del 10 de noviembre y que abocará un gobierno en minoría débil si es que no hablamos de unas terceras elecciones. Það eru líklega ekki allir spenntir fyrir því, en það eru þessar þingkosningar þær fjórðu á jafnmörgum árum. Voy a ir a votar, pero ya estamos cansados de todo este lío que no se entienden entre los políticos. Y ya es hora de que se entiendan y vayamos un poco a lo que hay que ir. A defender al obrero y a defender a España. Og hingað heim aftur, biskup Íslands segir að skilgreina þurfi aðskilnað ríkis og kirkju og ætlar að ræða málið við dómsmálaráðherra á fundi í næstu viku. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir dómsmálaráðherra sagði sjónvarpsfréttum í gær að í framhaldi af samningi frá því í september fjárhagsleg málefni ríkis og þjóðkirkjunnar, þá hefði hún hugað því að vinna með kirkjunni hver næstu skref yrðu og horfa til framtíðar í þeim efnum og átti hún þar við frekari aðskilnað. Það þarf náttúrulega að byrja því að mínum dómar skilgreina hvað aðskilnaður ríkis og kirkju. Það eru tvö atriði núna sem að eru samkomulag milli ríkis og kirkju. Það er annars vegar fyrrnefndur samningur sem er grunnur eldri samnings frá 1997 sem tekist enn eldra samkomulagi frá 1907. Hins vegar er það stjórnarskrár ákvæðið hinna evangelísku lútersku kirkju að hún skuli vera þjóðkirkja á Íslandi og að ríkisvaldi skuli að því leiti styðjan og venda. Þetta fjallar meðalarnar sem þessi tvö atriði en ekki bara. Vegna þess að þjóðina náttúrulega síðasta orðið í þessu en ekki þingið þó að þurfa að setja lögin. 65% þjóðarinnar í þjóðkirkjunni, tæplega 233.000 manns. Næst fjölmennasta trúfélagið kaþólska kirkjan með 14.000 manns. Þegar kosið var tillögu stjórnlagaráðs 2012 vildu 57% kjósenda að þjóðkirkju ákvæði skildi verða í nýrri stjórnarskrá, 43% voru andvík. Ég vona þetta að fá að standa áfram eins og til dæmis er í Noregi þrátt fyrir að skilna ríkis og kirkju þar. Þá stendur þetta ákvæði þar inn í stjórnarskránni. En eins og ég sagði áðan, þjóðin ræður þessu. Biskup heitir dómsmálaráðherra í næstu viku. Ég á fund með hérna næsta þriðjudag reyndar annað mál. En ég mun klárlega nota tækifærið og orða þetta við hana og eftir hennar tíma ræða við hana þetta. Metfjöldi hættulegra gróðurelda logar í nýja Suður Wales í Ástralíu. Yfir 1000 slökkviliðsmenn hafa barist við eldana og nota til þessum 70 flugvélar og þyrlur. Eldbjarmi var yfir nýja Suður Wales í dag. Þar brunnu yfir 80 gróðureldar sem breytust hratt út í 35 gráðu hita og roki.
We've never seen this many fires concurrently at emergency warning alert level. Þegar mest lét geisuðu 17 hættulegir eldar í einu. Meira en 1000 slökkviliðsmenn hafa barist við eldana og notað til þess bæði þyrlur og flugvélar. Slökkviliðið hefur náð tökum á helmingi eldana. Ekki hefur verið tilkynnt dauðsföll í dag en í síðasta mánuði lést tvennt við að reyna bjarga húsi sínu frá eldum. Gróðureldar hafa logað í ríkinu frá því í september. Í dag var einnig gefin út viðvörun vegna hættu ástand í Queensland. Þar brunnu yfir 50 gróðureldar. We were stretched to the limit there for a small period of time, but due to the actions of the crews, which was well done, we've been able to prevent any structural damage to anybody's home. Dæmi eru að hælisleitendur sem á að vísa frá Danmörku grípi til örþrifaráða og vinni sér mein. Danski þjóðarflokkurinn leggur til að fólki verði gefin róandi lyf ef það veitir mótspyrnu við brottvísun. Jónas Eika, handhafi bókmennta verðlauna Norðurlandaráðs, vakti mikla athygli fyrir að hafa í ræðu sinni gagnrýnt stjórnvöld harðlega fyrir stefnu í málefnum flóttafólks. Hann hvatti meðal annars til þess að loka skýlum sem hýsa fólk sem á að senda á landi. Þau sem þar dvelja þjást jafnan að ýmsum sálrænum kvillum. Bang upp á dálsandi, svo var ég bang, svo var ég minn mók og opnaði hann, svo komaði og skapa minn móti, koma bara sandi inn, svo sér ég að við skeið tært í rann. Margir grípa til örþrifa ráða til þess að reyna stöðva brottvísunina. Móðir Mahajar segir ein þeirra. Hún tók stóran skammt af lyfjum. و دوست نداشتم که مثلا جلوی چشمای خودم شوهرم بکشن دار بزن بچه هم بی پدر باشن نمیدونم من 6 سال از ایران اومدم مشکل دارم خیلی سخته خیلی مشکل من سخته نمیتونم برگردم اگه برگردم شوهرم میکشن دیگه نمیدونم اینا با چرا باور نمیکنن نمیدونم Alsískur maður gleypti rakvélablöð til þess að komast hjá því að vera sendur til heimalandsins. Í að minnstakosti 34 tilvikum hefur þurft að hætta við brottvísun síðustu 5 ár. Danski þjóðaflokkurinn hefur lagt til að fólki verði gefin róandi lyf svo hægt sé að framfylgja lögum. En tvangsudsendelse er en udsendelse hvor man skal ud af landet. Punktum. Så noget må vi gøre, og jeg kan slet ikke se at det har noget med menneskesyn eller forfærdeligt at gøre, at man giver en bedøvelse så folk bliver pacificeret overhovedet ikke. Flokkurinn hefur lagt þetta til áður og þá hafnaði dómsmálaráðuneytið. En danski þjóðaflokkurinn ekki sá eini sem þykir þessi aðferð koma til greina. Det mener jeg konkret i den enkelte sag, at man må se på, hvad er det for et menneske, hvad er vi ved at gøre? Og der kan vi godt være i en situation, hvor vi siger, at det her, det vil være slagsmål hele vejen til Kabul. Vi bedøver ham. Og det ville jeg ønske, hvis jeg var den, der skulle til Kabul. Landbúnaðarráðherra segist fagna aukinni framleiðslu á íslensku grænmeti. Hann segist þó ekki vita hvort raunhæft sé að tala risagróðurhús eins og í undirbúningi í Ölfusi. Forsvarsmenn Paradise Farms hyggja á stórfellda ávaxta á grænmetisræktun í Ölfusi með því að reisa í byrjun 100.000 fermetra gróðurhús en stefnt á að stækka það síðar upp í 500.000 fermetra eins og fram hefur komið í fréttum. Lagt upp með að rækta tómata og papriku og annars slíkt til að byrja með en bæta síðan við meira framandi afurðum eins og papaya og mango. Mér líst það sjálfsögðu vel á allar hugmyndir uppbygging á íslenski grænmetisframleiðslu. Ég hins vegar þekki þessar hugmyndir ekki út í neinn hörgul. Ég hef fengið bara upplýsingar þá fjölmiðlum frá ykkur. Þetta er alltaf stort. Það alveg ljóst að þetta gengur ekkit á óbreyttu kerfi. Þannig að í mínum huga þetta mál sem þarf að fara yfir. En ég fagna, eins og ég segi, fagna öllum hugmyndum aukningu á íslenski grænmetisframleiðslu. Það týpar að fagna. Gunnar Þorgeirsson, garðyrkjubóndi og talsmaður Paradise Farms, sagði í fréttum RÚV næsta skref vera að tryggja orku. 30 megavött þyrfti í fyrsta áfanga, en í það heila þyrfti 120 til 150 megavött. Landbúnaðarráðherra segist ekki geta lagt mat á hvort þessar áætlun séu raunhæfar eða hvenær þær gætu orðið að veruleika, enda hafi málið ekki verið kynnt honum. Ég reikna nú með því að þetta fólk skoði fyrst svona grunngerðina, hvaða möguleikar á orkuöflun fyrir þetta, nr. 1, 2 og 3, áður en lengra verið haldið. Auður Ava Ólafsdóttir fær frönsku Medici bókmenntaverlunin í ár fyrir bestu erlendu skáldsöguna, Ungfrú Ísland. Verlunin eru ein virtustu bókmenntaverlun frakka. Ungfrú Ísland kom út í haust í þýðingu Eriks Búri og bar sigur orð af 9 öðrum þýttum skáldsögum. Auður Ava fékk bókmenntaverlun Norðurlandaráðs í fyrra fyrir skáldsöguna Ör.
Og Vigdís Finnbogadóttir, fyrrverandi forseti Íslands, var í dag sæmt heiðursdoktorsnafnbót á sviði heilbrigðisvísinda við Háskólann á Akureyri. Nafnbótina hlaut hún fyrir víðtæk samfélagsleg áhrif, meðal annars á íslenska tungu, menningu og listir, jafnrétti og skógrækt, ásamt heilbrigðis og líknarmálum. Í tilefni dagsins var haldið málþing þar sem fræðimenn fjölluðu ævi og störf Vigdísar. Þú hefur verið heiðruð við fjölda háskóla allan heim. Geturðu borið þetta saman? Já, að því leita mér ekki vænna það þegar að gerist hérna heima á Íslandi og ekki síst þegar að gerist út á landi. Að því að við búum í öllu landinu og mér það ákaflega kært að þjóðin eigi hér heima og dreifi sér sem víðast landið. Við höldum áfram. Vanda Sigurgeirsdóttir lektor hlaut í dag hvatningarverðlaun í tilefni af árlegum degi gegn einelti. Krakkar sem fréttastofa tók tali sögðu að oftast séu allir vinir. Þetta í 9. skipti sem dagur gegn einelti og kynferðislegri áreitni haldin 8. nóvember. Í ár hlaut Vanda Sigurgeirsdóttir lektor hvatningarverðlaun fyrir mikilvægt framlag til rannsókna og forvarna gegn einelti auk úrlausna í sérstökum eineltismálum. Skólar og sveitarfélög eru hvött til táknrænna aðgerða í tilefni dagsins. Í Kópavogi hefð fyrir því að ganga hönd í hönd gegn einelti. Eftir gönguna var skemmtun í íþróttahúsinu í Digranesi, þar sem Álfhólsskóli, leikskólarnir Álfaheiði, Efstihjalli, Fagrabrekka og félagsmiðstöðin Pegasus komu saman. Það ekki gott fyrir að leggja gönni í einelti. Þú segir að allir eiga að vera vinir, það svoleiðis? Já, oftast. Það vinadagur hjá okkur í dag út af því allir eru að vera vinir. Vinátta mikilvægt hlutur. Það mikilvægt að eiga vini og mikilvægt að kynnast nýju fólki. Verslunin Brynja á Laugavegi 29 í Reykjavík 100 ára í dag og því var að vonum fagnað. Þar hafa frá upphafi verið seldar ýmiss konar járnvörur og verkfæri og viðskiptin ganga enn vel. Líkill að betri kaupum, Brynja, Laugavegi. Þetta 8. november 1919. Já, lögreglustjórn í Reykjavík eru kunnur. Þann 8. nóvember 1919 veitti lögreglustjórn í Reykjavík Guðmundi Jónssyni leyfi til að reka verslun. Hann var hálfbróðir ömmu núverandi eiganda Brynju, Brynjólfs Björnssonar. Hann 77 ára, byrjaði í Brynju sem sendisveinn en svo fyrir alvöru 1964-5 og þá með pappa sínum sem þá var búin að eignast búðina. Brynjólfur hefur rekið Brynju 1 síðan 1993. Mjög gaman að vera hérna í búð, þetta kemur svo fjölbreyttur hópur af fólki hérna inn. Og bara, maður er búin að hitta, kynnast alveg ótrúlega fjölda af fólki, sko. Í öllum stigum þjóðfélagsins. Það er þessi mannlegi samskipti sem að skipta svo miklu máli og okkur finnst hérna og við erum höldum þessu bara þessum tón hérna. Sko. Margir fastakúnar og aðri gestir komu í búðin í dag og gætu sér á kökum og aðri sendu hlýjar kveðjur. Brynjólfur segir þau ekki finna fyrir samdrætti þegar harnar í ári. Þegar hruni var og svona, þá breyttist ekki mikið. Menn fóru bara að gera meira sjálfir og alltaf þurfti eitthvað að gera og laga og smíða. Svo að kreppan fór sjálf sér ekkit svona neitt illa með okkur. Maður finnir náttúrulega góðir í landinu þá var meira að gera henni. Framkvæmdir í miðbænum síðustu 5-6 ár hafa komið verslun milla, segir hann, líka Brynju. Þetta eru eilíf truflun, steypubílar og lokaðar part af götum og svona. Þetta er bara mjög truflandi áhrif að svona rekstur hérna. Fólki kemur á kvartar, ég meina það er voðalega erfitt að komast að ykkur. Maður er alveg gefst upp að komast að ykkur. Maður veit ekki hvaða leið maður á að fara. En þið eru ekkert að loka að halda áfram? Nei, við reynum það, já. Keppnisskapið bar tvo stjórnendur keppnisbáta ofurliði í sprettsiklingakeppni sem framfór í Key West í Flórída í Bandaríkjunum. Keppendurnir voru á 5. keppnisring þegar bátarnir ofrisu samtímis á beinum kafla og lentu síðan á hvolfi í vatninu. Tveir menn, stýrimaður og vélstjóri, voru í hvorum bát og tókst öllum fjórum að komast úr bátunum af sjálfstáðum. Þeir eru ómeiddir. Keppnin var stöðvuð þar sem eftir var dags í öryggiskyni. Theodór, það er heiðgul viðvörun allt land.
um helgina, er það ekki? Jú, á sunnudaginn, það náttúrulega við verum úti fyrir suðvesturhornið og hálendið eiginlega akkurat núna í þessum tölum orðum. Verið hvasst hér á suðvesturhorninu en það mun nú ganga niður í nótt og við verum nú orðið svona skaplegt í fyrramálið eða þegar fara halla undir hádegi. En á sunnudaginn þá í rauninni verður nokkuð bara svona svipuð atburður ást, það mun hvessa þegar líður á sunnudaginn. En getur orðið svona skör hærra kannski, aðeins hvassara og kannski víðar á landinu. Já, það er myndi búið að vera svo mild, vilt haust, er veturinn loksfarinn að láta sér kræl? Já, það er svo sem mildi í þessu, ekki að sjá neina svona kuldatíð í raun og veru. Nei. Allan ekki í næstu dag, eins og spár er sjá, sko. Akkurat. Þú segir okkur betur þessu eftir. Gera. Takk fyrir. Og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér íþróttafréttir kvöldsins. Við skulum sjá brota því sem verður þar og eftir. Þau Íslandsmet í sundi féllu í dag. Eitt á Íslandsmótinu í 25 metra laug í Hafnarfirði og annað á danska meistaramótinu. Már Gunnarsson sinnt undir gildandi heimsmeti í 200 metra baksundi í blindraflokki S11 á Íslandsmóti fallara. Heimsmetið þó enn óstaðfest. Óvíst þáttöku leikstjórnandans Gísla Þorgeirs Kristjánssonar á EM í handbolta í janúar. Gísli fór úr axlarlið í gærkvöld. Þetta og fleira í íþróttum hér á eftir. Og þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Starfandi forstjóri Reykjalundar hefur sagt upp störfum og stjórn SÍBS ætlar að óska eftir því að heilbrigðisráðherra skipi starfstjórn yfir Reykjalundi. Talsmaður lækna segir þetta ekki nóg til að lægja öldurnar. Formaður Blaðamannafélagsins segir gróf verkfallsbrot hafa verið framin í vinnustöðun í dag. Blaðamenn mbl.is gagnrýna að aðrir hafi verið fengnir til að skrifa fréttir á vefmiðlinn á meðan þeir lögðu niður störf. Eldbjarmi var yfir nýja Suður Wales í Ástralíu í dag þar sem slökkviliðsmenn hafa barist við metfjölda hættulegra gróðurelda. Biskup segir að þjóðin ráði því hvort kirkjan verði áfram þjóðkirkja. Hún ræðir aðskilnað ríkis og kirkju við dómsmálaráðherra í næstu viku. Ein elsta verslun borgarinnar, Brynja, 100 ára í dag. Eigandinn segir samskiptin við viðskiptavinina skipta miklu máli, en eilíftruflun sé að framkvæmdum og lokunum. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka á að það hægt að horfa á þennan fréttatíma og aðra í rúf appinu. Verið sæl. Á RÚF í kvöld.